Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan channel peternak ayam pemula. Kali ini adalah tips cara mengobati ayam ngorok. Jadi ayam ngorok itu disebabkan dari banyaknya lendir yang ada di tenggorokannya, sehingga kita harus mengeluarkannya dulu baru kita nanti memberikan obat. Caranya dengan memakai bulu ayam. Sebelum bulu ayam itu dimasukkan ke tenggorokan ayam, kita sterilkan dulu dengan memakai air hangat. Alat yang dipakai juga nanti ada minyak kayu putih. Oke. Tukang ngobrol ya. Ibu. Punya Bu? Cuma di ayam ini cegukan, dan setelah itu dia sering ngorok. Sarung udah karena aku boy aja. Aduh, padahal segoni konsentrat tuh. Ini boleh tangan nggak? Enggak. Pakai minyak kayu putih. Keluar yang mata Bu. Dia punya Bu. Sebelum sebelum kiri. Keluar kanan Bu. Sobong di kanan. Bersih. Dia keluar kan? Nah, itu dia. Jam-jam Ketemu pun penyakit lah. Nyak saru yuk. yang tak lencat. Menjano ke sana betul betul. Masa Bu? Dia kurang ngabit, mulai torot ya. Setelah itu untuk penyembuhannya cukup memakai bawang putih digeprek. Masih lagi boleh penjahit ya. Masa? Ketika yang buatan sakit itu coba deh. Pas anda sakit ya? Ini gue sudah tahu. Pasano, cucu ke dalam. Mun Brahma, bodi, lama ada penyono, pak keluar boleh. Keluar Bu.
Iya. Satu lagi. Jalan atas kan jaga. Nah, beres. Selamat. Swab ayam sulky di swab. Iya. Waduh, ditambah minyak kayu putih. Paling nabung putih. Iya bu. Kan kok roh brahmarum jalan pun. Ayo sulky. Ah iya. Aning terdiam dalam sepi. Mengitik ini. Oh. Iya. Masuk ya. Satu lagi. Kebaikan lo jangan ada aja. Sudah selesai. Iya bang ya. Oh, udah selesai. Semoga sehat-sehat. Ini pitit-pitit. Ayam Brahma, ayam pelung. Oke, sekian video dari saya. Semoga bisa bermanfaat. Semoga ayamnya selalu sehat dan selalu diselimuti keberkahan. Amin ya rabbal alamin. Salam ternak pemula. See you.